Sitse Jisu puo ki, No tuotaliecie, Satan, kekreilamonyü no Niepuu n Kepenuopfü rüsuolie, mu puo lie rübei chü zolie morosuo, sikecü thupie kezhü la, sita. Sitse Satan puo khawata, siro teigei dielieko mhai vor puo meholieta. Jisu Khrista a kelakelieu za nu kenei se di puo rüsuotuo ler bakelie pete, siro kitiekinu rei mhanyamhara se di kepekro di kerüsuo nu kepekro keba peteko kelushüyawe. Thie theshie kehou teite mu uko kerüsuo mhathoko sedetatuo. Niepuu kerüsuo bavüdo hau puotei hanu Reverend Viwelie Khezie, uko senior pastor bu Niepuu zhapu chüshütuo. Bazakeshü Eli Kekhriengu Solo, kethodie kephrü Eno Thepfusenyü Sorhie, kechakechü khapie Eno Neisalie Kerecü, uko pastor pelepie ba. Miali tsali Eno Vilazotuo Tsikha, hakemhie di kerüsuo mhatho chie chüpie ba. Kepenuopfü bu puotei hanu uko donu ba di, uko ze ba di, theja kesa khapie uko mia puopuo kecü tsüphreshükelieu chü thienyü. Tsie, zhapu kekreikecü se bu kether di share puotei sekelie chülietuo. Kerieu, kethodie kephrü Eno Thepfusenyü Sorhie, süsieu kechakechü Eno Neisalie Kerecü, uko pastor, mu unie puotei sekewa shie, kepesikecü tei puo, Eno Li Sürhovinuo, uko bu kether di share di zhapu teiko sekelie chülietuo. Tiezü ketho die phrüpie kezashükenyü liro, Mathi thuthe 4, Mathi thuthe 4, khusoku 1 nunu 11, puo tsügei tsayieu Jisu kedokecü. Süsie Ruopfüe Jisu heze rahia nu vota, Satan bu puo kedo tuo di, siro puo teisozha 40 mu teizhüzha 40 mevo tuota, süla puo va merüta. Chitse kedokecüu vor di sie puo ki, No Ukepenuopfü nuou ro, kecie hako ki pushü di uko bu niekhrüda meviliecie, sita. Derei puo sie, Themia niekhrüda rübei la zo monyü, Kepenuopfü tie nunu kepar die kehoupuo la rei rheilie zotuo ikecü thupie zhü. Süsie Satan puo ze kemesa nadiu nu vo di puo bu rüsuokiu tsüle gei balie, di sie puo ki, No Kepenuopfü nuou ro, n thuo ha geinu tecucie. Kekreilamonyü, puo n la puo dieliemia ketseshütuo, tsiu süko u dzie pie n mezalietuo, sidi n bu cü kecie geinu n phi zorei kesewa molietuo, icü thupie kezhü la. Sitse Jisu puo ki, No Niepuu n Kepenuopfü kedolho, sikecü rei thupie zhü zo. Süsie Satan puo ze kijüthou kerükrie se puo gei vo di, kijü nu kidi rüvie vi thedze chü zokecü pete tha puo kie. Sidi sie, No cü a rüsuo ro, a mha hako pete pie n tsüwatuo. Sitse Jisu puo ki, No tuotaliecie Satan, kekreilamonyü, No Niepuu n Kepenuopfü rüsuo mu puo lie rübei chücü zotuo, sikecü thupie kezhü la. Sitse Satan puo khawata, siro teigei dielieko mhai vor puo meholieta. Tsüketso, no pezie. Keze di kecha chütuowe. Teigei keba, kemesatho kerükrietho Niepuu Jihova, puotei kevi puo pie, n nuonuo haco a de tsüshü di hieko bu la ler mhodzü nu, n rüsuo morosuo di, no hieko nu chü penyüshü, hieko kenei rei chü pekrashü, süla n pezie. Thie ha n kerüsuo tei we, n penuo vor di, hie khapie n tsü di, n kinu hie tsopfhüko rei se rükhro, hie menguko se di cha, mu hieko khapie n tsükecü mese. Derei thie, Niepuu, hieko cü kinu, hie deacon Thepfusenyü kinu sishükecü, Satan-e Jisu thuo zorei ze kijüthou gei vo di puo kedo. Puo bu cü puo rüsuo nu di puo kedo. Sütuoi di thie, themia kekra, no japie u ketsüko, Satan-e se di themia bu vo khrüpfü, themia bu u tsopfhü jü, sidi themia bu thie, u tsopfhü kejü süko rüsuo, u tsau vako rüsuo, u kitiekinu lhourü bakecüko rüsuo di, n pfhülie si mota zhükecü, a hau se di n ki a mezhie moloya we. A Niepuu, thie, hau nunu, n nuonuoko süphrashücie di a n ki a mezhie moloya. N kemesa Ruopfü bu thie, n nuonuoko nu chü penyüshü di, n pfhü morosuote, dodzülie morosuote, kekreilamonyü Niepuu, hieko tei thela, hieko ki vorta zhü zokecü, hieko bu silie di, n pfhülie, n penuolie, n ze di kenou pulie, n ze di kerüchülie, mu n bu japie, n nuonuoko tsü di n nuonuoko bu teigei kedi nu letaketuo, phicha puo zota zokecü, rükraliekevi n theja pie n nuonuoko peteko tsüshücie. Thie, thepe thesa, haikecü puo, hie rüna ketso vor di, themia kekra kerüliewate. Derei themia kekra bu, chü monyü ba rei, Niepuu thie, süko se n pfhü michiekecü, michiekecü hau, Niepuu mhodzü ki, Jisu ngu mota zhükecü, Jisu rükralie si mota zhükecü, haikecü puorei vor hieko penyü bate. Süla, Niepuu hieko, Jisu, mhodzü nu keler hako, keze di n ki hieko mezhie moloya we, hieko ngumezhie di, hako peteko nunu, hieko süphrishü, hieko sürhoshü, kelekemedo kethachüko, chüpie ko thershü di Niepuu, hieko bu, no hieko khrie bakecü, rükralie di n pfhülie, n penuolie. Mu Niepuu, kechükenyü hako rei, penyülieketuo, Jisu Khrista za se di penyülieketuo la, kere morosuote, tuoler di mhodzü nunu, süko rei penyü morosuotakecü, kekhruohi pie n nuonuoko, mhasi pie n nuonuoko tsücie di, a sürei se di a mezhie moloshüya we. Niepuu, hieko, Jisu, keze di n rüsuoketuo hanu, hie leshü ro, thinuo, mu n kepelemia kekratho kenie, kro kezha kenie pie, puotei hanu n rüsuo morosuokecü la, hieko puotei kevi puo pie, uko tsü we. Derei n nuonuoko, kirapuo tuote shi di hie nunu, hie nu themo bate. Niepuu n nuonuoko bu, vorkezhü teiko nu, u rhie chü di, n penuo ba morosuokecü, hau le pie kezhau chülie. Siro thie, hieko rei menuo se di, hieko kelhou se n zhapu chü tha moro. Hieko va vuo tha di, kesuo dzie nu letalie vikecü, ba thorketa la, no japie n nuonuoko peteko tsüshü mu. N nuonuoko kepele chü kemeti shücie di, süko se di n ki a mezhie moloshü we. Siro puotei hanu, hieko keze n rüsuokecü nu, n zhapu chüketuo, Niepuu, tsali nu rei n zhapu chü lashütuo, no sürei, noe japie hieko ketsü, n theja kevi hako la, n thezieya mu, se di n za chü kemeyielie. Siro, bazar se zhü bakecü, n dieko phrüshükecü, kehou se zhükecü kemhie, tsie, n kituo, Reverend Viwelie, hieko senior pastor, puo n dieko, no se puo nu shükecüko, se n nuonuoko melou nu, n nuonuoko chü pe kethepfushütuo di, se vor ba, no süko nu rei, puo khrülie, puo chü pekuoshü, di Niepuu hieko bu, puotei hau pie, hie ruopfü ki zo thie, phicha puo, n penuolietakecü, n ze di kenou pukelie, hie chü pekuolie di, tuo la pra, kuokelie pie, n zhapu chütuo di la ler n zhapu chüketuo no, japie peteko tsücie di, hieko ler mhodzü nu kebako, hieko khapie, n dzie nu n peleshü di, kelakelie, Nazaret Jisu Khrista za nu, Niepuu Jihova n ki, mhako sita mezhie moloshü we. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushüya we. Thenuko krotho kitsa nu kepesishüya. Thenuko krotho teicie 75 nyi, cithie nyi vorlie zhie mu rüde zha se nhie thenuko thenyi kehou thelau kehoutaketuo se pesishüya. Thenuko kehou teiu nu ba se ki, Enoli Rukuvinuo nu di Director ABTK Niepuu die se zhapu chüshütuo. Puotei kereu la themia krodi chü di vor hanu kepekrolie rete, derei phrikie chü di mia 100 kehouki nunu kepekrotuo. Hanu vorlie kemoko la kehou teiu nu online nunu kehou chieko petashütuo, süsie local channel nu rei khashütuo. Kehou puo bu rei puotei hako le di nie kitiekinu nunu kerüsuo nu Niepuu zapu chücie di peteki chashü. Thenyi kehou hau nu, kehou chie nu u za kebako rüde zha puo nhie ba kenie ki kehouki nunu rehearsal baketuo kekhro lashüya. Vorkezhü Niepuu zha kehou kenieu nu Reverend Viwelie, Senior Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Kecha nu thenuko kehou chie mu uko Niepuu za kerüsuo kehou la cha ba di vor Niepuu zapu chü phrecie di pete pesishüyawe, nieko pezie. Zapu tei kekreikecü sekeshüko pete pezie, Kepenuopfü bu tsüko geinu japie u mia puopuo kecü tsüshükelieu chü thienyü. Nhü pesikeshü kemhie di, thie thezie kehou tei hau nu, Reverend Viwelie Khezhie, uko Senior Pastor, puo bu Niepuu die se kezashütuo, puo se di kezashüketuo dietsau, Jisu kedokecü, The Temptation of Jesus, dietsa hau geinu Niepuu die se di kezashütuo. Puo bu share puoteiu seketa mhodzü, miali tsali puo, eno Vilazotuo Tsikha, pesepie ba mu puo bu share zapu chüshü mu puo puotei sekelie shie, uko Reverend bu share di puotei kesako se votatuo mu, thekha kechau sa se di uko se kesa votatuo, puotei pie unie tsüshüyacie. Teisozha voketako le lashü ru, a kide Niepuu nei mo chü. A kelhou ha pie kesuo cha nu tuo shi, ngukemezhie nu a rhashü. Kikidi a puo khrie pfülie shü mu, puo ketsi kevi we zha zalie. A rei khunhie kemesako ze di, kechachie puo ze lhoutatuo. Jihova kijü hau khriethor zo tsü la, puo nuopfü liu khashü shie. Pelekelieko kajüta mo di, kechachie kerhei ngutuo shie. Kikidi a puo khrie pfülie shü mu, puo ketsi kevi we zha zalie. A rei khunhie kemesako ze di, kechachie puo ze lhoutatuo. Peteko sünu keda sate ho. Puo pezie. Mia we yeda sünu phre zo za. Le zo. Puotei hau nu kepuketuo liro, Jisu kedokecü si. Mathi thuthe 4 nu, derei sümhoko sa phrüshünyü Jisu dzülu kepfü. Uko deacon-e thuthe 4 nunu sede khusoku puo nu, a ro 3 nunu ker thela ki sa phrüpie bashütuo. Süki Jisu dzülu pfütuo di Galil kijü nunu tuo Jordan nu Johan ki vor. Derei Johan sü chü motuo di sie, A n bu dzülu pie a ketsü mese, derei no a ki vorzhü tele, sita. Sirei Jisu sie puo ki, Cuo ba sishücie, kekreilamonyü kemiatho zho pete chütsishüketuoe, u bu chükezhüu chülie moro, lie ro puotou zokecü la. Süla Johan rei chüshütuota. Siro Jisu dzülu pfülie di, dzü nunu par mu metha teiko shü puo tsü, mu Ukepenuopfü Ruopfü mekhru tuoi cür puo gei balie. Sitse, teigei mha phe puo sie, Hauha a nuo, a kekhriethou zo, a kekhriethou zo, a puo ngu a nei thor zo, isi. Niepuu bu ja pie puo die rünyü keba peteko tsüshükelie chülie. Uko ba kekra rei Niepuu die haki ha, Jisu kedokecü, mu Jisu dzülu pfükecü, hauha rünyü phrekecü themia kro thuo la ler keze kepekro ba zü a pele ba. De a hauha kepu la nyü zü a nu la vorta. Süla hadzü si phreta derei keze kepu latuo. Derei sümhodzü a die nu leketa mhodzü, keduo la uko ciezü phesaku hazie kepekrokecü mese di silie mote siliro, lhisemia mu tsütuonuomia pie phesaku siya. Mu phenu kebako isi ba. Fellowship kekreikecü die thinuo hanie te süse luke haki bote. Gasie Fellowship, Themezhie Fellowship, Hocharlizo Fellowship, sie Krülezo Fellowship. Fellowship die nu thinuo hanie te sü se kezatuo sata zü la, hazie zü mesekecü rei chülie mo. Derei uko phenu kebako, uko fellowship hau bie petushüketuo uko mese mu sü liro, kie mha pengou, die zü ci tuote pengou uko te sütuo ro, Lifeline hau peta ba zü hau uko te süsa bate. Süla uko hazie fellowship-u hazie kepekroliekevi puo liro, mhanya Lifeline hau ha peta mota ro, hazie se vor keze kepekro laketuo merü. Mu a nu merü bakecü puo liro, a kikru rübei COVID-19 ha penyülieketuo a kemerü tsa ba. Derei uko kro di chü di, Niepuu rüsuo puota, kecha chü puota sie, hau penyülie vi, izü a süsü a kemerü ba se. Süla uko kro di chü di Ukepenuopfü za nu kepekro di kecha chü di, Niepuu kechü tsaliko chü di, COVID-19 ha penyü morosuo. Daru merü di pecha mo di uko daru pfhülietatuo ha mo isi. Derei kepelemia Ukepenuopfü kekuotho rheituoyakezhau ze keperoko bakoe daru mho mha puo pele morosuo. Süusü kecha geinu kechükenyü hau penyü di krodi chü di Ukepenuopfü rüsuola morosuo. Kedo la ga Kepenuopfü krodi Kepenuopfü. Mu krodi sie di puo rüsuola zo shie Kepenuopfü rei. Sizo a siate, nuo tsopfü, a khashütuo. De krodi chü sie zo lho shi a süko phe a zü zo. Isi zü puo uko rüchütalie vi kecü la, a krodi mengu thor a zo. Mu uko teicie kesa uko mhodzü nu shüte. Derei cithie krodi chü di Kepenuopfü rüsuo phieketuo December nu sü merütha. Uko December nu hazie tesü kesa puo chüpie kerüsuo nu lertatuo mo icü rei programko le tha ho. Nie kehoupuorei kikru keze di kecha chüwacie. Sizo di uko kepuketuo nu lerta nyü. Jisu kijü nu vorzhü puo kepenuo teiu puo Emmanuel, Jihova u ze bate, icü metsümecie. Puo Ukepenuopfü tsü, puo Niepuu Jihova nuou rei zo mu, Niepuu Jihova rei zo, mu puo themia nuou rei zo. Icü Jisu kepenuo nu uko sü si ba. Te puo vorzhü mhodzü rei, siedzekesiu Mika tie nunu rei, Isaia tie nunu rei, Jisu vortuo, themia nuo chü di vortuo, derei puo themia nuo rübei zo mo icü pesipie tuote. Mu siedzekesiko die kheki sü chü di, puotei zha tsokelie ki Jisu kijü hanu vorte. Süla Jisue peso geinu vor, puoca te geinu vor. Uko kijü nunu par. Uko ro Adam mu Iv puonie yieko te. Jisu Adam mu Iv puonie yie mo. Jisue puo puo dzü kijü nu chüzhüketa te puo puo dzü. Te kijü nu themia kekreiko liro u puo nu nyi. Uko süsü si phrete. Jisu dzüliu pfütuo vorzhü ki Johan-e Jisu baptaiz chümia chieta. Kekreilamonyü Jisue sietse nu ketuou zo, mu Johan-e puo puo themia chüzie puo nyi, mu Jisu sü ba mo. Süla puo chüliekevi de, dzüliu khapie Jisu tsülho zü puo keleu. Puo sü a khashü moro puo tuotuo. Mu a khashü sie kekrükecü rei a gei rei vota shi mo. Supuonie Jihova baptaiz chülie vi ga icü sü puo lepie puo phou rei mehouta zo shi mo. Puo tsümia ditalie vi ba. Derei Jisue rünuo puo khie vo di, kemiatho zhou chünu di pie pelekeshüu no chüshü rei puo tuo zo, isi di puo rüchü. Süla puo kemiatho zhou sü chüshü. Dzüliukha puo tsüshü, dzüliukha puo tsüshü tse teiko shü si. Hieko ABCC khromia puo ordain chüzhü sünhie, mia vision ngu zhü, nieko nuo jesha puo gei shüzhü teiko shülie. Kezie puo peso geinu ta zhülie si. Puo vision sü pushü. Süki za se mecie, Jisu dzüliu puo tsü nhie zo zhü, teiko shü si ba. Stephen keciepie mia bu puo vakhrie zhü nhie rei teiko shü. Mu puo sünhie peso tuo sie ru Jisu ngu vo puo kediba nu ba zhü nguta zhü Stephen-e zhapu khashü. Mu tei ha petse se di nhie ba ru kere uko mho za ki ba zo rei shi mo ha. Jisu dzülu kepfünhie teiko sü. Mu sürübei sürei zhapu kezha se pute, derei sünu mha phe puo sa vor zo ro, hauha a nuo a khriethau, a neithau, izü. Die süsü, dieca kenie metsü mecie vor. Sü zhapu, süsie zhapu kekrei puo ro, Kemesa Ruopfü mia khruohi chü pü di Jisu tsü gei curta shi. Sü Jisu zhapu kenie dzülu kepfünhie zhapu kenie bate. Puo ro mia khruohi tuo di Kemesa Ruopfü cur. Kenieu ro mha phe puo, u ngokecü mha phe puo vorta. Sü puo dzülu kepfü nu zhapu witness, zhapu sizü vor. Uko Niepuu we sizü puo. Jisue themia, kiüdi nu themia idi putuo ro, themia sizü puo. Puo dzülu pfükelie sie hanu thukecüu liro, süsie Ruopfüe si ba, de R kezhau se ba zü nu. Mu R kezha hau ha liro, Jihova Ruopfü sirlie vi, Kemesa Ruopfü sirlie vi. Kemesa Ruopfü Jisu heze rayha nu vota kethu ro shi. Derei kekra die nu mehoshü ro, to the desert, article the, sü ba ho, to the desert. Rayhau nu vota, certain desert. Rayha puo kreikhro ze puo ba msa, sünu vota. Jerusalem tour chüzhü teiki rayha sü thapie ho pekie. Mu rayhau nu vota si mese, to the desert, isi la. Süla translation tsüko za kepa tsü di mehoshü ro, metsü kuo parya mu puo mesi nyi kuo parya. Jisu heze rayhau nu vota. Mu rayha sü puo mhatho, thiedzü keriekimiako rei morei kepelemia tsü teiki zorei, kecha kechü nu huomia tsü nu voya mecie. Morei Palestine nu rayha tsü rübei zo kecü la desert, to the desert, isi di thuta mo kesi, isi di le. Derei Judia, Jerusalem nunu mehoshü ro Judia rei puo desert ba zo. Kijü kesie ba zo. Derei Jisue Judia desert mo di desert kekrei puo nu vo di puotei pevokecü puya. Jisu hanu vokecü ki, Satan rei vor di puo ze kepekro puoca fellowship ituo rei mo, derei puo ki vorta isi. Mu hau spiritual hau ruopfü kizatie mhathota zü la, nuo thuo rei hau phrüshü di le ro le pie u tsü chüzie. Mu le pie u tsü chüzie zo rei, u melou chüzie zo rei, ketholeshü hau uko bu siliekevi, Ukepenuopfü khapie uko jensate. Silie morosuo, itsü nunu khapie uko jensate. Ketholeshü kekra uko sitsi sitsolie njü zü si ba. Ketholeshü kekra uko sinyü ba derei, si vo tsolie njü, si vo tsolie njü ta zü, si vo di puotie teta ta zü mhie zü kecü kekra ba mu, süpfü la uko sitsi tsolie mota Ukepenuopfü uko pejota be. Derei sitsi tsolie mota uko bu sü le u ngoketuo, Ukepenuopfü sü puo medo. U ngo kecü, Ketholeshü nu lero süsie no ngote a ngote. Jisu kedokecü, Keduo la Satan vor Jisu kedota ga? Jisu teizizha hi die, teisozha hi die, kecha chü mu mevo bate. Süla thela nu merü vorte isi. Süzie tuo puo zü merü vorte. Ruopfüu rübei zü sie merü zü ba mo. Derei Jisu chüzie sa tuo puo, süla puo sü merü vorte. Mu merü vorte ro, Satan puo kedokecü dieu mezhü mve. No kecie n khie kezhüko Jihova nuo zü sie, no mha pete chülie vi, no bie kedipie, niekhrüda chülie tsülie mo di. Pu kezhü se puo pu zü tuoi. Derei supuonie Jisu pethalie vi, Jisu chathalie vi ga? Jisu Jihova zo, mha pete chükeshüu, mha pete sekebau, mha pete kesiu, kuolo tsokecüu, siro kiüdi mia puo, ruopfü puo la vor di, puo mha puorei chülie kenjü di puo zie kezü se ba zü mhie zü puo, kiüdi si zü puo vor, puo chathakecü dieu ta nko Bible nu leta ga? Jisu die, Satan die kelakeshü geinu kijü pete rüchüpie, kijü pete bu lesson kezha kemeyie u silieketuo la, haikecü vor kekheketa uko ngulie. Jisu kedokecü ker thela tho nu Satan tuota mo tha teiki dielieko vor Jisu rühieta, isiwe. Satan mha pu morei, Jisu merüta zorei, kecie chü pekreiwe niekhrüda chü morei, teiki dielieko Jisu khuka jütaketuo, uko sü peletuo zo. Teiki dielieko Jisu meho terü puo ba, süla teiki dielieko vor puo rühilieta, puoca teiki dielieko Jisu khudieka vorte. Jisu ba chüketuo, Jisu la mha pete dojü vorte. Süla Jisu la puo tsopfhü ba mo, mu Satan-e Jisu se mha puorei chülie lhotatuo nhie, kijü hanu miracle, kecie pie kedipie niekhrüda chü zo kemo sie, isi zü Satan-e süketso zhie le mo. Derei teiki dieliemia Jisu lie chüya. Teiki dieliemia Jihova lie chüya. Mu teiki dieliemia Jisu tsopfhü pete siya. Jisu pu hiecie, teiki dieliemia kepelemia lie chüya. Kepelemia rüguoya, kepelemia tsopfhü pete nu puoe ler di mhachütaya. Intervene chütaya. Kepruo gari kekrü zorei, we u mhi ngu morei, teiki dieliemia ler di tsünu mhachükecü. Teiki dieliemia ler mhachü kemo sie, hieko mia kro hadzütho ba motatuo. Hieko gari krü pesuo tsü sü pu sa morei vite. Derei teiki dieliemia mhachü mecie zo tsü pele baya. A ze u ki pu a mota pele baya. Mu hieko u thepfu yopuorei pu mo ze teiki dieliemia mhachü zo. Teiki dieliemia kepelemia rüguoya, siro kiüdi Jisu meholie motata, kiüdi Jisu rühilie motata. Teiki dieliemia mhatho, ci ba. Jisu zha 40, teizizha, teisozha 40 sü merüte, kecha chü ba zü merüte. Mu puo bu haikecü puo chütuo zü Kemesa Ruopfüe, Niepuu Jihova puo nie keleue, hau puotou, hau chüzhü izü la, dzülu pele mu metha Kemesa Ruopfü bu Jisu heze sü vote. Jisu nu chüpie, khue, a bu situo mu o, izü nunu kijü raya sünu vote, a mezha mesa metsü tuo motate. Sünu vo zü sü, Ukepenuopfü keleko, si pevi sita mia kite. Kepenuopfü pezie. Paul Damaska nu Jisue puo ze kerüchükeshü sie puo Arabia nu tuota. Miapuorei bu puo dze si mota. Teicie se Arabia nu zi di puo tei pe vo mu, süteiu nu puo cha mu mevo mu, Ukepenuopfü medoko pfhü di situote nhie zü Ketholeshü thuyakezhako sü puya. Teicie se Arabia nu zi di miapuorei bu puo dze si mo tuo di, tsü tsilie mu Jerusalem nu vor di Jerusalem nu apostle ze kerüchü pfüta. Mu puo apostleko puorei bu puo petha mo. Puo Ketholeshü sü si pevi se tuote. Derei Kemesa Ruopfü bu puo petha saketuo mu, Ukepenuopfü medo pie puo pesi saketuo la, puo teicie se cü Arabia nu tuote. Jisue zha 40 hanu puo tho chü di chütsiyata mu mevo zo puoteiko chütsilie mu Satan-e over smart uko kekra di si zo puya. Melhe merhü puo icü puo. Morei chü moto puo, puo business moto zo puo. Puo business nhie. A Jisu cha thashü moro Jisu merü di puo zhie kejü se di phatatuo la zü mhie zü puo. Di no silie vi, no silie, no silie vituo. No, Satan business mo. Derei tsü nunu Jisue tsü puo dieu tesü kerei pie Satan hamhie di nieko kedo vortuo ho. Mu süki nieko hailiecie, a pelekezhako tsüe puo, tsü pie kijü, puo pelekecüko chatha petha pevi sese. Mu pethakecü süu sü liro puo kediu pie Satan die melieshü. Themia niekhrüda la monyü, Ukepenuopfü dieu la, Ukepenuopfü dieu la themia rheilietuo. Die sü pie kelashü. Mu Kepenuopfü die sü kicü puo. Johan-e Greek mia rüchüshüketuo la, dieu u chü u phou vi vor di hieko donu lhou cü süsü. Johan 1:1 nu, tei mu kijü chükeshü, mu sietsenu dieu sü tuo zo cü. Sü pie Greek mia rüchü. Derei hanu ha, Jisue dieu cü Greek mia rüchüshüketuo la zo mo di Judamia rei, Juda kemomia pete rüchüshüketuo la puoe hau se par. Mu puo kerhei dieu, a chau, kethou, mu kerheiu. Puoe sü chü di cüro, puo kecie chüpie niekhrüda chülie moro puo siatuo me? Puo siatalie kenjü. Puoe kerheiu. Puoe kerhei niekhrüda, the living bread. Puo kerhei dzüu, sidi puo kijü nu vor. Puoe siedzeko ze di Samaria püthe Galil nu khotuo zhü ki, u Jakob dzükhu ki balie di, Samariamia puo ze kerüchü ba ru, puo siedzeko town nu vo di mhanya kecü kekrie khrüse vor di, kepethau, no mha tsüliecie ro, a mha tsü morei vi. Sidi nko rüchü, a rei, suonuoko mhodzü mha se vor puo tsü di puo bu siata. A kecücau we, a ketsekeshüu nei medoko chütsikelieu süsü a kecücau zo. Sidi nko die kelashü ndie. Puoe, puo kecüca kepekhre nu, pevütuokecü kecüca puo nyi. Uko mhie mo. Puoe uko Kepenuopfü, mu puoe uko Niepuu, mu puoe Niepuu Jihova zo. Süla, uko kecü kekrie seyakezhako se motuo rei puo lhoulie vi. Puo tho chü tse di Teigei lha votalie vi. Derei kijü nu vor zhü sü, Martha, Maria puonie so, Lazarko so chü, Zakia ki, Zakia, tsiezü n so chü morosuote, mha kerliecie, sidi Zakia kieta. Haidi, Jisue n so chü, a so chükecü hako ha, kepelemia a bu ki vor morei kekreimia ki rei votalie vi zo. Derei a bu bu kepelemia peso di theja ngulieketuo la, November ketse sü mo me, Sopli ketse sü mo me, Hastang ketse sü mo me, sidi King ketse sü mo me. Kekreia votalie vi, derei Jisu Zakia kiekecü tuoi n so chü morosuote mu, puoca kelakelie pie n kikru nu shü morosuote mu, sü zo. Sie Zakia puo nei se di kerei puo pesolie ru, Zakia we Jisu u ngo thorketa puo chü pekuo kemerie chüketa la, hie kijü nu bieliekezha bie hako pie no mu a bu donu chakha chütuo mo ha, mote, hau bie rhuo zo. Thedonu sozhau, a sü kerekeko pie sozha chütuote ha. Hau bie rhuo do, sidi süko bie rhuo tuotuo kete. Nde, sikecü nha Jisue thie kelakelie ki hanu lerte. Puorei Abraham yiemia ze ru, sidi puo rüchü. Jisu Satan die kelakeshü. Ukepenuopfü tie nunu kepar kehoupuo la rei themia rheilietuo. Jisue u chü mo hau puo nou mezhie zo. Hau puorei metha zo. Uko tso pfhüsi zo. Derei süki zha zü ba le, Satan no si mo le. Süki Niepuu kuo zü ba le. Mu chü mo hau cau zo zo a. Sü tsi mo. Derei rheilie nyü ro, Kepenuopfü ze keperoliecie. Mu Kepenuopfü ze keperokecüu sa mo zü sie, kecie niekhrüda chülie zorei, hie puo merü latatuo. Hie puo n kekuo jütatuo. Mu no kerhei ngulie lho. Derei Kepenuopfü ze keperolie ro, no kerhei ngulietuo. No morokesuotho cau tsü bate. No ngulie kezhüthou pevieliete. Sie sü Satan-e puo zie kejü chüta shi mo. Siala süro a bu chü mu zie themia pete mehou menguyakezhau mu hau la chüro chüshü shi di u phou kezhakezhau. Hau nu kedolie mota ro, a bu kekrei puo nu la tuo di puo ze la, kerüsuo ki tsülie gei ko shi. Di sügeinu prucucie icü. Hau kerietho ro the flesh. U chüzieu pie puo kedo. Co ba mental education. U mental nunu education rei par. Mental nunu u kishükinyi rei kevi rei, u do kevi süko sü se mhachüya. Puo bu, no, themia bu, mhatho, n tha kerükrie puo ngu di, n tse n rhu, n tha kerükrie puo ngu di, n mengu, si tuoliecie, izü puo se la vor puo kedo la. Themia ha, u tha vita ro kijü nu, u merü ketuo nu puo ta partaya. Thepuomia zo zhüwe, thepfu süka kekra puo, puo tekia, puo tsü hanu bata shie, aitaya. Thenuko kijü puo sia shi mo. Thepfu sükaya puo zorei puo bie pelaya. Mu hanu Satan-e Jisu bu, no mia chüliekemo puo chüliecie, n bu n ya suo lho le, siata lho, a ya rei lho, mu no chüliecie, Ketholeshü nu rei sizhü ze di Tsaliko leshü puo nu ko thü. Derei tsüue cierhapie, Ketholeshü verse-u cierhapie pu a tsü zo. Peteu tsü sie, u bu pera mhie di prucü rei teikedi lie bu u mezatuo tsü nunu pu mo. Tsaliko leshü nu ro. Derei tsü ada, morei fraction puo pu tsü, sünunu pu ba. Ketholeshü sü cierhapie pu suotuo. Ketholeshü verse puoe puo ku puo cau tsi tuo zü la puya. Stanza puoe thedze puo pu tsi zü la stanza puo kha baya. Paragraph puoe tsi zü la kha baya. De süko cie phro se u medo chü cie kehouvi shi, u medo chü sü puo theja pezaya. Puo kekuo pezaya. Mu Satan-e, sizü thupie zhü kecüko pete, Ketholeshü nu thu tsi zhü zo, cierha di. Keduono se par pekiekecü. Uko süko pete pfü pu ro pu hulie lho süla süko cidi rüthu di pu tatuo. Sü si tsü la sü tsi mo. Satan ci thupie zhü ba zo, no ada pu hie pu ro pete phrüshülie icü mhie zo zo. Puo sidi se par pu zü nu Jisue no kemethuo kemero die foolish suggestion. Kerüsuoki tsülie nu preacher teidi lie bu meza lalie. Sizü puo pie foolish suggestion. Süko a sünu kedie chiephrie. No chiephrie petho kebako nu a lelie lho, icü nunu puo kedo. Satan-e Jisu zo kemo kekreiko sü Old Testament nu phrü vo ro, themia kekra kedo. Kerietho-u sü Eve kedowa. La vor di kedimia puo, Satan bu puo heshü di vo siedzekesi puo kedo tuo la liro Balaam. Balak-e Balaam bu Israelmia rüse hanu di puo kedo. Balaam-e sisuo mu Israelmia sü Ukepenuopfü khrie kepeko mu, a Ukepenuopfü die ze morosuo mu, Kepenuopfü ze terhü chüsuo mu, sidi melie. Rüna rüko grant tsütuo le, rüsialiecie. Balaam, kenuo te, sü rüna rüka mengu shita tse, uko tsü phrülieya. Kidi mia, themia kekreiko kedoa, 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 kedoa shie vor. Sürhiu nunu Jisu rei kedolie vi nhie di puo. No u ngokecü spectacular, spectacle, spectacular. No mia bu ngu di mia mho chü zo, aya. Idi, sizü puo chü pekie liro no sü tsite kicü nu, idi puo pie puo kedo. Sizü nu Jisue, kijü nu a themia teshüketuoe, hanu thuzhü mote. Kalvari gei krus geinu themia teshütuo ba. Mha puo jam chüzhü geinu a themia teshütuo ba mo. Derei pephi pedu se gei pfü di, a phou khashü di, kijü teshütuo ba. Süla puo Johan thuthe 3 nu, Nikodema ze kerüchükecü nu, Mosa thiedzü tinhü pie kese tuoi, themiau pie sie morosuo. Süliro, kijü teshülietuo. Krus dze pu ba, krus nu kemo sie, Jisu mha kekrei nunu, u ngo mhatho themia bu le vo tsolie kenjü keta puo nunu, themia teshütuo di kijü nu vor mo. Derei themia rüsekewa nuonuo chüketuo hauha ruotho ruriu chü tsishüketuo la, Jihova kuonuou chü di, krus gei pfü di, sügeinu puo phou khashü di, uko rha mu, uko ruo chüwa, uko ruo chü kemesa di, uko bu Kepenuopfü nuonuo chülie. Satan-e puo bu sü tso mozü nu siatatuo thehie chü. Vo Kalvari kijüthou tsosuotuo. Tsozü sie puo themia kijüu teshü ze puo siemedzitatuo. Mu si moro kijüu a sidi chü di mizie nu volietuo. Satan-e süko pete lho setuo, si se ba. Süla Jisu kese khriata süsie, Jihova kekrei puo puo sü kemo kekrei Gabriel morei, Michael morei kekrei puo ketse lashüketuo. Chülie sü mo, uko rhaketuo, teiki dieliemia sü mo, tso mo. Süla puo thuo puo nuo ketse sütako si ba. Mu Jisu Kalvari kho kemo sie, sügeinu puo zie pekrüzhü kemo sie, uko rhalieketuo ba mo. Mu Satan süu si, puo ruothor ta la, kiu chü ro Jisu bu süu va joa de shi, puo program-e süu süwe. De Jisue Satan kediu puo shi, puo dzie zhü nu kephre meho zhü zo, Satan sü puo mhodzü nu kecüke. Süla Jisu kephre kedalie kenjü. A dzerieu kimia puo nuo puo kedo sie tuo la süu pushü di hieko kepekhre nu seya. A dzerieu nuoyo leshüki nu le therie ki puo puo sü puo kedo di, hei, a nuo, no kemezhie se nhie leshü phrüzhü sü, ka, vorlie ka, ca chürie ta mo khutie karie ta, puo chüti vor zhü shi. Sie puo nuo puo kedokecü dieu, mha mu, mha puo si mo toluo me zhü sü. Hei, a puo, thie hie ABCD krie puo thu zhü kemezhie thor, a khutie ka mha shülie ita shi. Puo puo die kro sa thepulie di, kemezhie zo tha thepulie ta mu, leshüki nu ABC phrükecü pu kemelie si mota di, one two krie puo süu nu, ABCD krie puo thu zhü kemezhie thor a khutie ka mha shülie. Isie puo puoe, hai mezhü mu a nuo vorlie khutie kata. Puo kedo sie zhü, sidi, sizü puo pu. Satan-e Jisu kedotuo thehie chü, mu puo mind, Jisu bu, a di sü, mia ki character puo chülie ro vi tuo zo die cü puo lelie di nhie, sizü puo nu kedo vi di nhie, izü, sizü puo par. Therieu ro puo chü puo mo dze pie kedo, kenieu ro puo mental tatie kedo. Mu hauha, a hauha pie thie kehou rüchüshünyükecü puo liro, thiedzü men physical nu sü zie rüngu se di, the might is right. A n kechü liro n vie sa vie. Thiedzü sü shie u chü mo kede. Tsie we, pen is mightier than sword. Tsie we pen-e zhiecha ki kukuote, sie puoca. Education bata zhie mha pete chülie vi. MPSC me, UPSC me, sümho me, education, mental ability hu bata shie, si. Kehoue hanu menuo morosuo. Thie kehou degree-u se pezha sete zhükecü. Degree mu kinyi hanie se pezha se par di spiritual dedication, commitment, süko pezha tuo zhü, a kengu nu tsü shie süki sü ba. Derei education mu financial power hako sü spiritual assistantko zo, spiritual secretaryko zo. A puya, a associate pastor, assistant pastor, Doctor Kovilie. Kezha kituo rei ba, derei puo department kekrei puo petou za. Süla cie Doctor Kovilie bu department kekrei se mo di a kekrei petou. Sürübei secretary, puotei pete nu a remind, a puo zha no sü rükra zo mo, no sü shita o, shite, shita o, shite, shita o. A mu rükra mo, mu vo kemerie chü parzhü. Mu puo, every day, every night, a remind chü zo ba tsolieya. Nie mo zü a pastor chülie suote o, a sidi pu siya. Intellect, degree, PhD chülie me, MD chülie me, financial power di khatsodu sü kehou nu sa me. Süko sü assistant secretary zo. Dedication first. Commitment first. Ruopfü ketatie theja tesü se kehou thekekecü sü. First. Sü bu kerieu chü si zhü kemo shie. Uko, kijüu ta kehou kezhüu ze kebie tuo zü, intellect nunu kijüu overtake chülie kenjü. Financial nunu kijüu overtake chülie kenjü. Mia Muslimmia, mia Hindumia, Christianmia ki mhanyi sekuo, mia kekuo rei sekuo. Terhünie rei vi thor, uko terhünie jü di, mia nei kemo chüta di kedi kinülieta ze di mia bu, uko phalie so kedie so, vü kende pü ba, persecution, sizü nu voya. Derei Niepuu uko ya kepie merü di, uko sünunu lhou ba zhü zo. Thie, Augustine mu puo nuo kenie Orissa nu thekhriekewa tsütsü, tsü mia bu tsüciate. Derei tsünu Hindustan News nu headline nu parte. Mu Kepenuopfü tsü Hindustan paper nu headline parte zoe kijü pete rüchate mu, tsünu kijü pete kecha chüte. Mu süu sü, uko kekuo tsü tsü. Ukoe kekuo tsü se morosuo. Mu Satan-e puo kele nu uko penyatuo sie zo. So, uko thuo bomb pie phapie, uko penyülie. Japan-e kijü pete kechüketepie puo khrükhro shülietuo sie di, Americamia bu atom bomb khapie Nagasaki mu Hiroshima bia dapie mi gei chü tsü ze nu surrender. Satan-e thie Khrista kehou kepelemia peka peruotuo tha, mu sü paper nu headline nu pa shü ze, kepelemia sü kengu pete zere di di, a Niepuu mhidzü pekrüshüta. Süze nu kehou kro mu thepata. Kepelemia thepu pata. Thedze zo shi mu, Mizomiako hie Orissa nu cu hakoha Hindumia kekhrütho kezhü, kehoumia ngukemethoko ze kesetuo we idi kepelemiako dodzülie parketa dze shi. Result kikemhie vo te shi süketso shi mo. Derei süsi zü shi. Kepelemia nu chü pekhrüpie, chü kethepupie mha puo chülieketa dze shi. Kedokecü seu, puo ze kijü thupie gei vo, uko le vo tsolie kenjü hako kedokecü mhatho hako ha. Si vo di sügeinu khutuo rüsuo ro, kijü kedi hako pete pie n tsütuo. Khutuo rüsuocie. Physically, Jisu ze süko nu hutuo, tsürhiu mo di, spiritual war, ruopfü keterhü, terhü chü pere sete. Sizü, Jihova ro ler puo kesütho, puo kerethou terhü sünu sü lerte. Tsiedo, ketho pra lhoue, Israelmia mu Ijiptmia keperhie kecü dze pu vo di, Kairo nu le, Ijiptmia capital penyülietatuo siekecü kinu peace treaty kezekeviu pebate. Mhodzü sie Ijiptmia capital u Kairo sa penyü di Ijiptmia sü bambalie vi zü. Chatuo sie zo isi zü. Tsiedo message nu si zü puo si. Thelatho hau nu a rüsuocie kecü süsü, keretho, kekuotho, kesutho, Jihova temptation-e Jihova ta sünu sü lerte. Hanu ha leta sie tsite. Mu Israelko ketuo la 6 million nu Holocaust nu Germanymia Nazi Hitler bu nko dukhriata ga ro. Haki hanu te. Ukoe sikecie merhiko uko neite. Kepenuopfü puo rübei zo. Puo rübei zo, no puo rüsuo morosuo. Icü khawa di, seyie kekrei puo hu kebako sikecie merhi rüsuo, terhuo kekrei rüsuo tuo tsü. Israelko rei sünu sü le zü la, Jihova Israelmia ngumetsüta di puo khapie Germanymia Hitler, Nazi, pesielie di pie, puo Israelmia 6 million dukhrieshü mu sü, tsiedo figure nu, puo lakh 40 kezie dukhrieshü we tsü zo puo pushü. Mu uko Nagamia population kezie dukhrieshü we kecü pushü. Israelmia sikecü nu mia bu uko menyü menuo a di share chü we, kijü mhodzü nu kerükrietho power, kenyitho kerükrietho, sünu puorei top nu puo chü la bate, izü tsiedo sü pushü. Mu Israelmia, Ukepenuopfü theja pfü, mhodzü sie hailie njü. Derei, Ukepenuopfü nei kemo chü zü we, seyie kekreiu ki uko pechü zü petoko. Mu Jisu bu puo ruopfü pete surrender pie Satan tsünu di, Satan-e test, temptation thelatho se vor di a rüsuocie sita. Khristanmiako ketho nu tuokemoko thie hanu ha baya. Communistmia me, Hindumia me, Muslimmia me, Buddhistmia me, keciemia rhei rüsuo zü, tsü Satan rüsuo ba zo. We kepelemiako rübei Jisu rüsuo, Jihova rüsuo zü. Thedze puo pupie thela tsate. Puotei se cha zate. Mia pfü puo, puo nu puo puo nie kegei shie. Sizü puo nu puo mha le le di mote, a bu kekho la zo zo puo tuote. No a ngu nu seza la tü la, a rümhi chü mota siate. Süla kemezhütho nu kekho tuo di, puo nu puo mha rha di se parshü. Keu, a bu property, a bu kinyi, a bu gari, a bu ki, a bu bank account, haibe, neitho kedalie. A bu kita mo, bank account nu ta mo, A bu gari ta mo kijü puo. Neithoko dale, keze lhou ba rei krimte, kekho zo. Sa par puo kimia. Tsüse puo kimia bu mhale shie. Puo kimia mhale le kiu keda rübei tuo mu. Idi le, le di. Ta ba puo nu puo thepie le shie. Hau zotuo. Idi shie. Mu hau tuo ita ro, se süko sü ta vorte. Mu süko pete puo pie late. Süla hau zotuo di vo puo nu puo thele shie. Satan rei Jisu bu puo rüsuo la shie. Kijü pete puo pie ta zo icü pu puo tsüta mu. Derei Jisu kijü, Satan rüsuo mo kijü pete puo pie zo. Puo number one, puo thuo tei mu kijü chüshü zo. Chükelieko puo bu chükemo puoe jü sia zü. Süla puo Satan rüsuo morei pete puo pie zo. Jisu sü si ba. Thie kepelemia kekra hakeha nu teta zhie, u ruopfü peka zhie. Kijüu kinyi meho di, süu pie kerieu chüta di, Kepenuopfü pie kenyü chüta zü, puo ruopfü pekaketuo. Hanu ha ba la. Niepuu Jihova no puo kinyi se morosuo zü puo sü si ba. Derei puo pie kerieu chülie. Seek ye first the kingdom of God, then everything will be added unto it. Puo kedi kechü mu puo kemiathopfü perielie, kekreiu pete thapie bashütuo. Süla Jisue, a bu kerieu chüliecie, so rübei cha zü zo. No kinyi se morei vi sü pu a be. A bu kerieu chüliecie. Kinyiko a thuo kha n tsütuo le. Kide puo mengu shi sükezhü khashütuo le. A bu kerieu chüliecie. Jisu sü puoe, mu Satan-e, a bu kerieu chüliecie. Siro mha pete kha n tsütuo le. Satan mhatho motuo. Sükerüka kilie, hako Satan mhatho motuo. Hako Jihova mhatho, hako Jisu mhatho. Jisue hako ha khapie puo kepelemia tsütuo ba. Mu uko bu puo pevielie rei, puo kedi puo kemiathopfü perieliecie, hau pie uko ki pu ba. Kedokecü hauha sewe mha pete nu uko rei gari chü morosuo, kikevi nu ba morosuo, bank account ba morosuo, kilie ba morosuo. Derei Jisu kerieu chüliecie. Jisu kerietho-u, kenieputhou chüliecie, puo bu u melou nu. Themia melou Ukepenuopfü kedi ba shie. Rüka bu le hau nunu Jisu chü hiecie. Kiliu le nunu Jisu thau sü hiecie. Derei hanu Kepenuopfü bu kerieu chü baliecie. Siro hatsa u viu za kinyi ta vortuo, kekuo ta vortuo, mha pete vortatuo. Uko süsü, uko kesikele süki sü balieta shie sü, uko nu meca morei vi. Derei kesikele sü u nou seta, mote, kepelemia chü ba rei, mote i parta shie süki sünu, Satan bu puo hie vi chü di, uko pekaketuo nu ba. Kepenuopfü tsü geinu, ja pie peteko tsüshülie. A bu kecha chü nu bata, a rükra mote, a puotsa sü. A pete shie thalie di a bu kecha chütuo mo. Niepuu Jihova, teikijü pete chükeshüu, teikijü pete kechu shüketuou, Nuou Jisu geinu hieko n rüsuoya. Nuou Jisu la nu hieko n silie. Nuou Jisu la hieko n pevielie. Jisu hieko pevie pie n ki a tie shülie. Mu hieko Jisu la nu n kinyiko kijü nu u mhi pie kenguko rei ngukemoko rei pevielie. Hako pete la hieko n tsheya. Hako pete la hieko n rüsuoya. Hieko bu kekrei kerüsuo süsü pete pie Jisu mhodzü parta hie. Hieko bu n kerüsuo pie kerietho chülie. N khriekecü mu n lie chükecü sü pie kerietho chücie. Kekreiko sünu n thuo hieko tsopfü si be ru, n thuo meselietie ru. Mu hieko mese chü morokesuo we n rüsuo zo le, n tshe n rhu zo le, n lie chü zo le, n dieu rükra pie hieko nei hieko kinyi chükecü le. Hieko bu chü morokesuo süko chüliecie. Siro no japie hieko tsü mota le lho le. Thie le n rüsuokelie peteko tsü gei ja shücie, Jisu za nu chashüwe. Amen.